Nella scorsa puntata Stai per giocare a DimeScared Prima di cominciare però Tieni da conto che questo gioco è diverso Degli altri, questa prima area Allo scopo di insegnare, ah no, no So già fare le cose, non voglio fare il tutorial Flowey, sei tu? Mi sa che è Flowey Non è possibile che diventa Madonna Le orecchie, non spunti, ok Per farti capire Come, ho preparato qualche esempio Apposta per te, facciamo finta Tu sia incastrato in una stanza Bisogno solo un cuore per uccirne Vedi quanto è buio? Si, vedo tantissimo buio Fa freddissimo Ho un mucchio di nomi, uno di questi è Air In questa puntata Aspetta Qui c'è un link di Youtube Quindi se noi copiamo il link Allora, se noi copiamo Il link, ecco Lo sapevo, Hidden Passage Andiamo a fare Allora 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 Lui era qua In quel momento Quindi Ah, qua Sì Ce l'ho fatta Ti sei cascato Nooo No Ti prego No No È una trollata Quello vero E se è comparso Quello vero È comparso Un È comparso un link Aspetta Allora Quello vero Non lasciarti ingannare Da adesso in poi Segui l'istruzione di questo File.html Poiché sto cercando di Depistarti ancora una volta Segui la mappa Trovi una chiave Con quella chiave Sarai in grado di distruggere Il lucchetto Che ha Berg nella tua cartella di gioco Per bloccare il cancello verde Ah Ok Lo sapevo Lo sapevo Adesso Dove dobbiamo andare Qua Una chiave Hai raccolto la chiave Del labirinto A me non sembrava Tanto un labirinto Che cos'è sto roba No dai Grazie di esserci No aspetta Via via Non voglio più vedere Sta cosa Adesso visto che noi Cosa serve Quella chiave Cosa serve Adesso noi cancelliamo Il file Questo file Adesso Sono un genio Sono Sono un genio Dovevo cancellare il lucchetto Ma prima non ha funzionato Forse dovevo prendere la chiave Del lucchetto Vabbè Lasciamo stare Guarda Inserisci il codice dello specchio Visci i numeri E premie No dai No Sono chiuso il gioco Ho chiuso il gioco Per sbaglio Due a sinistra E due a destra Che cosa I numeri Va bene Dove dobbiamo andare Ah salve Non pensavo che Dove è andato Cos'è sta roba Non sono tutti chiusi Ah salve Eh Ok Andiamo a vedere Eh Aspetta Aspetta Ma c'è qualcosa qua Ma non è che Si è aperto qualcosa Che noi non lo sappiamo Oh Salve Non ve Oh Ehm Qual è il codice Di questo Di questo Gioco Brutto Un frammento Ah Bisognava raccogliere Fra me Ah Ok Ho capito Allora Salve Oh Oh cacchio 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 Oh cacchio Il cancello è chiuso Questo mi se Mi stava seguendo Però si è fermata Un frammento Dello specchio Ho raccolto Un frammento Dello specchio Dai Con questi frammenti È un puzzle Ho capito Che è un puzzle Ti devi orientare Talmente bene Che Non capisci Che Non capisci Niente Ma perché Io non l'ho controllato Non c'è niente C'è Ok Qua non c'è Qua non c'è niente Non c'è Non c'è niente Non c'è niente Non vedo niente Anch'io Allora Io per tutto Questo tempo Per tutto Quel caffolo Di tempo Dovevo premere Questa statua Perché Quella Perché Perché Se no Non funzionava Non funzionava La statua Quindi Dovevo Eh Madonna mia Casino proprio Ci ho dovuto mettere 8 ore Ci ho messo 8 ore Per cercare Per cercarli Ed erano Facilissimi Guardami lo specchio Guarda lo specchio Ma non è che c'è qualcosa Qua nei file Che non Non capiamo Non c'è C'è qualcosa Nei file Tipo Oh Quasi più Ah Ah E vedi Nella Sti codici Che praticamente Dobbiamo Dobbiamo sapere Qual è il codice Never Never gonna give you up Cosa C'è never gonna give you Che ho ricrollata Mi hanno ricrollato In un gioco Eccolo Ridi ancora 51947 Bisogna forse Incollarlo Ma dove Dovevo digitare Invece Di copiare Incollare Dove siamo Dove siamo Hai usato La chiave Aspetta Ma questa è La chiave D'averinto Per tutto sto tempo La chiave Vabbè Adesso Dobbiamo tornare indietro E succederà Una cosa Un'altra cosa Più brutta Oltre che Spuntarci No non posso Manco salire Quindi Non è che devo andare qua No neanche qui Una chiave Prendi questa chiave Chiave della stazione C'è una stazione In sto posto Cosa Siamo dentro Siamo dentro L'ascensore Anzi Stavo più fuori Stavo meglio fuori Stavo meglio fuori Scusa Adesso mi giro E non c'è niente Adesso Ma Non c'è niente Questa porta Non c'era Prima La porta è chiusa Devo trovare una chiave Oh Porca putta Ma che è Tipo Ocarina of Time Che devi capire Dove Trovare la canzone E' qua Sta qua Aia Mio dio Vattene via Cos'è? Un megafono Preso Oddio Maia Basta Ma rotti Oh mio dio Oh mio dio No Oh Porca Ho sbagliato Ho sbagliato Ho sbagliato Ho sbagliato Preso Fatto Grazie a dio Oh ci sono le frecce Grazie a dio Che sotto Vedo uscita Cos'è? Una chiave Hai raccolto la chiave Della metro Perfetto Forse serve questa porta Ehm No Veramente Eravamo in una Era una Staz E' una Staz Cos'è? 1744 Aspetta Non mi dire che No Veramente 1744 Sono E' E' All'orgi E' ora E' ora Ora quando sto Sto registrando 745 Di mattina Lavoro 823 Casa Z Mezzanotte Verità Buona giornata Orari dei treni Treni in arrivo Al binario 1 Allontanarsi Dalla linea Già Vabbè Quindi devo aspettare No Devo cambiare l'orario 12 secondi Lo sapevo Anche questo Anche questo E adesso Dobbiamo prendere la fermata Per la mezzanotte A caso E' spuntato così Senza che Il loquendo Mi ha detto Allontanarsi Vabbè Un treno è spuntato A caso Stai giungendo Alla fine Veramente Sto quasi Finendo il gioco L'ultimo bottone Che è successo Che è successo A letto E' rimasto Non male Rimasto Non male Er Scappa E vieni Affronta Verità E va bene T'affronto T'affronto Ma questo Mi prende Adesso E quindi Questo è un addio Se le cose Andranno Come penso Dovrai sparare Con il click Sinistro Ma c'è da dirlo Dubito Ti darà Dei proiettili Mi dispiace Se 6 Basteranno Mi ha portato A ponderare La verità A ponderare L'aspetto Ho portato Cambiamenti Per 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 Non riesco A Oddio Sto Piumendo Sangue Via Una pistola Posso difendermi Dai Non funziona Non funziona Sta pistola Non ce Devo trovare Munizione Mi sa Oh Revolver E Vabbè Adesso 9 9 9 9 Tipo Quei Così Guarda Se non funziona Dovrebbe funzionare Siamo pronti Siamo pronti Siamo pronti Alla morte Siamo pronti Alla morte Siamo pronti Alla morte Siamo pronti Alla morte Vieni Forza Muore Oh Mio dio Questo Muoio anche Anche senza No M'ha preso No Madonna Madonna Six months later Via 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 Se hai copy Dovrebbe bastare Sì Oh Cosa Mi si è staccato Il bra Ma scusa Ma io per tutto questo tempo Ero white face Creato da Ivan Sanotti Forse questo è il mio nome Visto che Grazie per Grazie Grazie a tutti